Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Langpher ahavar along APHLC asong pen Sixth Schedule Awareness cum Mass Joining amei kepadopon. Labangso amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun APHLC ameiphu John Ingti Kathar IAS retired lapen pha pangjang amen pen dun meiphu Rajesh Tisso General Secretary, Sarkiri Rongphar, Vothatlangso LA ameiphu Bikram Hanse, Organizing Secretary Kursing Timung lapen Central Committee along klembangphu bangphi atum chetongdun. Lapen bangso amei along BJP, ASDC, Congress lapen kaprek kaprek asong pen don 27 abangphu bangphi atum chepa-okdun lapen koson pensi APHLC asong chepangthangjima lapen BJP asong ke emethang amonit mate BJP amonit atum aphan amatsi BJP along dengpon aret pusi APHLC asong dam lapen laso amei along kadokave bang 1000 sose arat atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Constituency angbong netum public meeting dolo, rally lapen ke BJP pen jasemet lapen Congress pen ASDC ta inut banghini do, kadokave don 27, bodi nang join dunlo pini, don 27 amuluk pini netum along chepa-okdunlo dak. Lapen nelitum ke lapuson thakthaksi klembomlo, ako klembomjilang. Lapen nelitum abang apachobei kalidet apot tema. Nelitum abang ke public ko-an do mata netum mobile phone along paklang lake. Lapen nelitum platform angsong kangni ko-an do ma la ta paklang. Seta BJP atum la paklang haihedet ti. La platform athak kangni ansi paklang chot titi alanglitum abang ke. Athema non ke monit dundelo BJP atum along. Dun seta la keche atumsi dun chot lapu. Lama alanglitum paklang haihe lapu. Non ke BJP ke totally hala ke keche aparty cheplangtanglo. Athema itum abang ke non ke BJP CEM, EM atum ta hem karkok amonit aphan anta appoint un-edetlo ke, ajakong avelo non ke. Alanglitum. Lapen non ke appointing authority alo alam do mati, appointing authority pu do mati. Appointing authority si non ke, ha, Assam government pinaklo ke. Non ke peon atum ta CEM aphan ta inchek phit ta unlo non ke. Lapuson situation nangletanglo. Non amat nangklangkleji. Seta chi ningkan isi hini angbong lake nangklangpo. Non angbong, non ateng jongsi la BJP atum along dodunverlo te latum ke nangklangve. Lake itum phere meme alamlo. BJP CEM aphan ingchek phit pu ke lake ilitum aphan ke nangchek ke dordelo. CEM aphan le kangchek phitlo te. Lapu opposition nangletang lapu. Lasi phere meme alamlo. La non BJP atum ke Sixth Schedule ke kapejutlo alanglitum ke. Lahelo. Sir, Langpher along APHLC masapso kangduk hi ason do tangte pini pen nangli dak mei nangkedo pen puthot kangtang. APHLC dak ke ingdukde, aphrang ingduk, ningkan hini aphrang, ningkan hini kethom aphrang, dak ajahak atum netum APHLC meeting pedolongle lason pilo he. Lamasi chuning la nelitum thengtom a-procession pi ne kedo pen ke kangtang loklo. Lasi ilitum hala a-symbol abang kelong chokche chot amatsi ilitum third position si kedun arokom. Seta third position seta a-vote kelong ke dopik hangjang. Rong ar-e lothanbang Monesor Kalita kangbodet aputhak Langlokso arat kesungdun nang. Samelangso Police Station keparlo kedamtang arni rong ar-e school along thanbang Monesor Kalita kangbodet ajoine Langlokso arat atum kesung kephodun nangkok aputhak Langlokso arat lapen sorkari gaonbura LAMPS chairman atum pherangke amei kangnipon. Labangso pherangke amei kangnipon nangkok ke non ilitum Langlokso arat atum aphan adai kavepin pen police atum kenep kangnangpon lapen LAMPS along hem konglong katevar abangphu aphan ta thang adai avepin pen police atum kenep kangnangpon ke prapjin pen lo serak nangji lapen thanbang Monesor Kalita aphan setame pangthekthekthe atum nep inghupon pusitame lo nangpo kali pulo tangte nelitum Langlokso arat atumsi la-an sose kesung kephoji angrenglo. Lasi nelitum Langlokso arat atum aphan police atum thang adai avepin pen atum aphan kenep kangnangpon ke prapjin pen lo serak nangpo pusi Langlokso arat atum pherangke amei along ningjepon. Phuloni pen Oron Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Si neli chepachiniji, neli men Bidya Sing Rongphar, lapen neli SGB mate Sorkari Gaonbura, lapen neli pini aphrangsi nanglitum media ahin atum aphan akero piparpiklo, lapente kero akardom pipajirponlo. Nanglitum la-an heloving pen kevang nangchepaduk apot nangtum aphan akero piparlo. Lasi pini neli keneji damji alam ang lahenlo. Nelitum Langlokso havar isi rong ar-e along school a-teacher do. Laso school a-teacher, assistant teacher alangli men abangke Kolita Das pinon tadi. O Kolita, alangli ahin, alangliphan abang kopine asong atum, pangthek thekthe asong atum kepon ajok ladak nelitum Langlokso arat atum abangsi kedo kethak akesung pho nangkoklo. Lasi ajat pen sitame hala kepangthek thekthe asong atum sitame alangtum nahok le pon, nahok le bi pu sitame la nelitum kesung, kedo kethak kesung chinira la alangliphan prapjin pen ahem arit nangtoi daprangji aphan nelitum ahin pen pachinilo. Lapen ladak Langlokso mate nelitum ahavar along adai kave abangphu atum aphan kenep kangnang pon sitame atum aphan an sitame law and order atum sita ingsamjin pen ahem arit pachevang longji aphan nelitum ahin pen choningri parpiklo. Lapen la kepajokji aphan, alangtum aphan arbung arphe pachevangji aphan kadokave kethe keding atum an sitame nangcherapdunra alangtum aphan pachevang long daprangji aphan nelitum ahin pen choningri parpiklo. Lapen non kevangji lang abangke pini pen abangke la adai kave abangphu bangphi aphan abangke non aphi abangke pini pen an abangke klemponpedet asonte meparji pusi law and order atum aphanta nelitum choningri padikrimlo. Lasi neli nangtum aphan kadokave aphanta, political asong atum aphan pen chenglok kadokave aphanta neli kachoningri alam abangke lam henlo. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Patradisa along police atum pen raki ahormu kenep ponlong. Chiti niphai 25 arni Bokolia Police Station keparlo Patradisa truck parking along yaba tablets drugs kenep ponlong. Bangso keton kelang along DSP Nahid Karisma pen japon linsi Patradisa truck parking along ongdung yaba tablet drugs 149 packets drugs lapen kadokave 29,800 drugs pieces nep ponlonglo. Truck number AS01 MC 3277. Driver Oinam Bimol Maide, Manipur. Handyman Oinam Nanao Maide, Manipur pusi pangthekpon. আজি early মৰ্ণিঙতে আমাৰ এটা information আছিলে যে এখন ট্ৰাক, গুৱাহাটী ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যনৰ, মানে ড্ৰাগছ নিয়াৰ সম্ভাৱনা আছিলে ডিমাপুৰৰ পৰা গুৱাহাটীলৈ। তো গতিকে আমি ইনফৰমেশ্যনটো পাই বকলীয়াতে আমি এটা স্পেচিয়েল নাকা আৰু এটা চাৰ্চ টিম বহালোঁ। সিহঁতি এই মুভমেণ্টখিনি ট্ৰাকৰ ৰাতিপুৱাৰ পৰা মনিটাৰ কৰি আছিলে। আমাৰ সেই টিমটোত আছিলে SI প্ৰবেশ্যনাৰ সীমান্ত কিশোৰ দত্ত, ASI ডেকা আৰু ASI Bora বকলীয়া থানাৰ। তাৰপিছত আমি বহুত দেৰি স্পেচিয়েল নাকা দিয়া হ'ল। তাৰপিছত পাট্ৰাদিছাৰ ফালে টিমটো আহি পেলাই ট্ৰাকখন দেখা গৈছে যে এইখন মানে ৰখি আছে আৰু ড্ৰাইভাৰটোৱে ওচৰতে খোৱা বোৱাৰ কাৰণে হেৰি কৰিছে। তো আমি ট্ৰাকখন স্পট কৰি পেলাই আমি আমাৰ টিমটোৱে ইমিডিয়েটলি SP ছাৰক জনোৱা হৈছে। তাৰপিছত ছাৰে মোক আহিবলৈ দিলে, তাৰপিছত মই আহিলোঁ। মই অহাৰ পিছত আমি ড্ৰাইভাৰটোক আৰু ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট উইটনেছ লৈ পেলাই আমি ট্ৰাকখন চাওঁতে আমি ছাছপেক্টেড এটা পেকেটিং পালোঁ, তিনিটা পেকেট আছিলে। তো পেকেটকেইটা আমি উইটনেছৰ প্ৰেজেঞ্চত উলিয়াই পেলাই খুলি চালোঁ, সেই তিনিটাৰ পৰা আকৌ 15টা পেকেট পালোঁ। সেই 15টাও খুলি চোৱাৰ পিছত আমি নীলা কিছুমান সৰু সৰু পেকেট, 149টা পেকেট পোৱা গৈছে। আৰু নীলা পেকেটটো আকৌ খুলি চাওঁতে দেখিছোঁ সৰু orange colour tablet, য'ত মানে কিছুমানত মাৰ্কিং আছে RWY এনেকৈ লিখা হৈছে। আৰু যিহেতু আমি অকণমান আগতেও এইবিলাক ৰিকভাৰী হৈ থাকে, তো আইডিয়া এটা আছে এইটো, হ'লেও এতিয়া মই ছাছপেক্টেড বুলিয়ে ক'ম, ছাছপেক্টেড এইটো য়াবা টেবলেট বুলি কয়। এইটো সেই এটা হেৰি মেনুফেকচাৰ্ড ড্ৰাগ হয়, নাৰ্কটিক ছাবষ্টেঞ্চ হয় এইটো, যিটো বেন হয় এইটো। আৰু সেইমতে আমি যিটো প্ৰচিডিঅ'ৰ আমাৰ NDPS এক্টত আছে, সেই প্ৰচিডিঅ'ৰ মতে আমি স্পটতে এইখিনি চিজ কৰিলোঁ। আৰু চিজ কৰাৰ পিছত গম, আৰু ড্ৰাইভাৰ কেইজন আপোনাৰ, এজন ড্ৰাইভাৰ আৰু এজন হেণ্ডিমেন আছিলে সেই গাড়ীখনত। দুইকেইজন আপোনাৰ মণিপুৰৰ হয়। ড্ৰাইভাৰজনৰ নাম আছিলে ঐনাম বিমল মেইটেই, তেওঁ মণিপুৰৰ হয়। আৰু আপোনাৰ যিজন হেণ্ডিমেন আছিলে, সি ঐনাম নানাও মেইটেই, তেখেতো মণিপুৰৰে হয়। আৰু সিহঁতি ট্ৰাকখন মণিপুৰৰ পৰাই গুৱাহাটীলৈকে গৈ আছিল। মূল্য কিমান হ'ব বাইদেউ? ইয়াৰ মূল্য আপোনাৰ এটা টেবলেটত আমি 1000, 1500কে ধৰোঁ। সেইটো মাৰ্কেটত লৈ যিমান প্ৰডাকশ্যনৰ জেগাৰ পৰা দূৰ হৈ গৈ থাকে, সিমানে তাৰ মূল্যটো বাঢ়ি গৈ থাকে। এইখিনিৰ আমি 1000কে ধৰিলেও 29,800 টেবলেটছ পাইছোঁ। পাৰ টেবলেট 1000কে ধৰিলে আমাৰ 2 কোটি 98 লেক্সমান, মানে অনুমানিক মূল্যটো হয় আৰু। আৰু বাইদেউ, ট্ৰাকখনৰ নাম্বাৰটো কি আৰু ট্ৰাকৰ ক'ত লুকুৱাই আনিছিলে বস্তু? ট্ৰাকৰ গেছ চিলিণ্ডাৰ লুকুৱাই আনিছে আৰু ট্ৰাকখন আমাৰ A01MC 3277 registration. তেনেহ'লে আৰু ট্ৰাকত তেনেকে যায় নেকি বাৰু? ধৰক ইনফৰমেশ্যন আছে বুলি আপোনালোকে পাইছে, ইনফৰমেশ্যন নোহোৱাকে গৈ আছে নেকি তেনেকুৱা? এতিয়া আমাৰ নাকা চেকিং আপুনি দেখিছে, আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টত সোমাওঁতেও, এণ্ট্ৰি কৰোঁতেও নাকা চেকিং কৰা হয়। আৰু আমিতো যিমান পাৰোঁ ৰিকভাৰী কৰিয়ে থাকোঁ। আৰু এই গোটেই যিটো আমাৰ নতুনকৈ 29 নেশ্যনেল হাইৱে, সেইটোত আমি বহুতখিনি ধৰা হৈছে, আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টত বহুতখিনি ৰিকভাৰ কৰা হৈছে, বেলেগ বেলেগ থানাত। আৰু গোটেই ৰাস্তাটোতে ঢেৰ আমাৰ থানা আছে, চাৰি পাঁচখনমান থানা আছে, ক'ৰবাত নহয় ক'ৰবাত আমাৰ ডিটেক্ট হয়েই। আৰু ইয়াত নহ'লেও আগত গৈ হ'লহেঁতেন বা আগত কিবা কাৰণে মিছ হৈ গ'ল, ইয়াত ধৰিছোঁ। তো তেনেকৈ আমাৰ এই ডিষ্ট্ৰিক্টত অভাৰঅল যিমান পাৰোঁ আমি চেষ্টাটো চলাই আছোঁ। আৰু ইনফৰমেশ্যন পালে আমাৰ ধৰা হয়েই আৰু আমাৰ ডেইলি বেচিছত ৰেগুলাৰ নাকা চেকিং হৈয়ে থাকে। আৰু মই ভাবোঁ কমিছে বহুতখিনি, যিহেতু আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টত বহুত ৰিকভাৰ হৈছে, বহুত, এবছৰ, লাষ্ট এক ডেৰ বছৰ পৰা ভালকৈ ৰিকভাৰী হৈ আছে। তো এইটো নিশ্চয় এইটো ট্ৰেডটো অলপ এফেক্ট কৰিছে এইবিলাকে। কিন্তু তালাচীৰ প্ৰয়োজন আছে বুলি ভাবে নেকি? ধৰক প্ৰতিখন গাড়ী যায়, সন্দেহজনক কিছুমান গাড়ী যায়, এতিয়া আৰক্ষীয়ে তালাচী কমাই দিছে বুলি শুনি আছোঁ তেনেকুৱা। তেনেকে কমাই দিয়া বুলিও নহয়, তাৰমানে চেকিংটো আমাৰ কৰা হয়েই, কিছুমান থানাত কমি গৈছে যদিও এণ্ট্ৰি পইণ্টত যিহেতু ৰাস্তা একেটাই, 29, সিহঁতিতো দুখনমান থানাত চেকিং কৰা হয়, কেতিয়াবা বেলেগ দুখনত কৰা হয়। আৰু আমাৰতো ৰিকভাৰী হৈয়ে আছে district as a whole, আৰু মই নকওঁ আমুক থানাত বেলেগ, কিন্তু as a whole ডিষ্ট্ৰিক্টত ৰিকভাৰী হৈয়ে আছে। যিমানখিনি মানে ইনফৰমেশ্যন আছে কাৰণে ধৰা পৰিছে, বাকী গাড়ীবিলাক তালাচী কৰা নহয়। আমাৰ হয়, নাকাটো চেকিং হয়, ছাৰপ্ৰাইজ চেকিং হয়, আপোনাৰ বহুতখিনি থানাত ডকমকাত হৈছে, হাওৰাঘাটত হৈছে।